Pathian ṭongkam siarnak kan nei ding ih, Mipum Siarnak bung 14 cang 24 kan bulletin te ah khan kan hmu ih, khami lawng kha ka run siar ding ih, culen tul a si le sermonnak ah sau deuh in caan kha ka run la pei. Bible khal cu ka run siar phah phah ding. Mipum Siarnak bung 14 cang 24 ka run siar ding. Asinain ka salpa Kaleb cu a ruahnak phun dang te a si ih, a thinlung zate in i thlun a si. A mawi a si. A ruahnak phun dang te a si, a thinlung zate in i thlun a si. Curuangah a va zohmi ram cu ka thlengter ding ih a tesinfa pawl in cuih ram cu an co ding. A tesinfa pawl in cuih ram cu an co ding. Pathian in a thu thluasuah pek ciami a thar in thluasuahnak peksak hram seh. Amen. Tuizan ah kan thupi Pathian hrangih danglam ngam zumtu timi kan simfiang in bawmtu dingah Kaleb ih nunnak kan zoh khawm ding. Ih ka lut cih hngal ding ih Kaleb, Kaleb a so le Kaleb kan lam dan dan a si ka bawl sehla Kaleb hi zo ha a si timi kan zoh ding ih Bible in sim dan vekin anih hi Keniz mi Jephunneh ih fapa a si. Cucu Mipum Siarnak bung 32 cang 11 ah siseh, Bible bung cang tamtak ah kan hmu ih a hmin sullam hi a mawi lawlaw, a nun thaw khan in a mil aw zet si. Voi tampi cu kan hmin sullam le kan nun tla hi a mil aw tuk lo ṭheu maw tiin ka ruat ih anih hi cu a hmin le a nun hi a mil aw zet si. Kaleb timi hmin sullam cu Pathian hnenih hlan awmi tinak a si. Kaleb ti sullam cu Pathian hnenih hlan awmi tinak a si. Ih Hebru ṭongfang pahnih, Kal timi le Lev timi, cumi kom ihsi ra a si. A sullam cu thinlung zate, Mirang cun whole heart tinak a si. A hrek lawng si lo, malte lawng si lo, thinlung zate tinak a si. Cumi ihsin kan von kom khawm a si le, Kaleb timi cu thinlung zate Pathian hnenih hlan awmi tinak a si. Curuangah Pathian hrangih nung, Pathian hrangih hmang aw, Pathian hrangih cangvai timi khuitawk in a rak thok ti si le, zohman in hmuh dan ah kan sunglam kan thinlung ihsin a rak thok ringring a si. Curuangah Kaleb hi kan von zoh vivo ding ih anih hi Pathian ih khaisannak khal a co ih, Pathian ih thluasuahnak khal a co ih, cumi ah midang hnak a danglamnak cu a thinlung kha Pathian hnenah a nunnak, a thinlung kha a hlanmi a si ti kha hmaisa von sim ka duh ih, a thuhla ngahnak hi Mipum Siarnak bung 13, bung 14 khami pumpi ah khan a thuhla hi cipciar zet a rung khat ih, bung 26 ah a rung lang sal, bung 32 ah a lang sal, Joshua bung 14 ah a lang sal ih, Daan Peksalnak bung 1 cang 34, 36 khal a lang ih, kan Bible ah hin a lang tam zet a si. Ih a simmi tam sawn hi Bible in a nolh sal leuhleuh, a nolh sal leuhleuh, a thuanthu hi mawi a ti zet si ding. Tuihsun hi ah kan cawn ding khalah hin a tlak zetin ka thei ih, a tawi zawng tein a thuhla hi ka von khaikhawm ding ih, amah hi kan theih vekin Semtirnak, sorry, Mipum Siarnak bung 13 kan rung thlen tikah Moses in Kadesh Paran, Paran thlaler kan ti ding maw, Palen nelrawn ih an riah hmun ihsin thlingthlatu dingah a tiamkammi, Pathian ih tiamkammi thlingthlatu ding ih miphun hruaitu, Israel miphun 12 lakih a hrilmi hruaitu pakhat ah a tel ve. Curuangah Kaleb hi anih hi cun in hruaitu lak hmanah Judah hrin ihsin hruaitu ih an hrilsuahmi a si. A pakhatnak ah hruaitu a si ti kha fiangtein kan thei zo. Mi thupi zet pakhat cu a si ti kha a lang. Cule cuih hruaitu 12 pawl kha a thuhla kan von siar vivo si len report siar ruangah Pathian an parah a lungawi lo ih hruaitu 12 lak ihsin 10 cu ramcar ah an thi thluh ih hi Kaleb le Joshua hi Pathian in a tiamkam vekin ramtiam Kanaan ah a luttu an si. Cumi ah khan a tel ve. Cule a pahnihnak ah anih hi kan von zoh peh vivo si len report ṭha lo 10 in an pe ih report ṭha pahnih in an pe ih hitawk ah ṭha tein Bible na zoh si len Joshua hi a ṭong tuk lem lo. Joshua hnak hman in rung lang fiang zet cu Kaleb hi si. Curuangah mipi pawl report ṭha lo petu 10 pawl in an ṭapter i, an aihramter i, ṭih le khur in an riah lai ah anih cun report ṭha a pe a si. Curuangah a tam sawn a duhdan kha a thlun ve mei lo, a hmuhmi parah Pathian rinsan rori in anih hi dingsuaktu si. Voi hnih khat ahcun a vote maw a tam sawn duhdan tla hi a dik sawn caan cu um ko. Amah lawngte cu voi hnih khat ahcun a tam sawn mipi an tluk caan khalah hin a hruh sawn pakhat ti ve khal hi a um ve thei toto. Hinah hin a tam sawn feh dan mei khal a feh lo i, hitawk ah hin Pathian thu tein a dung ding mi kan hmu. Culen anih hi mak zet cu Mipum Siahnak bung 34 kan von zoh a si len, Kanaan ram sung an va luh tikah Pathian hi a lungawi zet si ding, ṭuanvo hi a pe peh vivo i, ram ṭhennak khalah khan anih hi ṭuanvo neitu a si peh vivo. Culen a thuhla kan zoh tikah mipi pawl thazaang pe in Pathian rinsan i nung dingin a forh rero tikah hin mipi pawl in an thin a heng, lungto in den kha an tum. Cu laifang ah mangbangza in Pathian a run suahnak kha Mipum Siahnak bung 14 cang 10 in cang 12 ah kan hmu. Mangbangza zet i Pathian i a ngaihsakmi, Pathian i a hummi kha a si. Lamdang ngam zetin midang vek si loin Pathian a duh i, danglam zetin Pathian khal in a runnak kha a parah in a langter ve. Culen Joshua thawn, Joshua le amah lawng hi Kanaan ram ah an lut i, Joshua a si len Moses thu ahcun Israel ram hruaitu ah a rung cang i, cun anih Kaleb a si len Judah hruaitu lakah a rung tel ve i, kan zoh peh tikah mak em em cu Thuṭhentu bung 1 cang 11 le Thuṭhentu bung 1 cang 12 na zoh si len Joshua a thih hnuah Kaleb hin Israel pawl a run hauha i, Debir khuapi timi kha amah i hauhanak hnuai ah an run ve a si. Kan zoh a si le thuanthu a mawi zet. Cuih si in Pathian in fanau khal thluasuah a pe, fapa pathum, Iru, Elah le Naam timi pawl Pathian a pek. Cuih si in Israel ram i Pathian in a rak tiamkamnak hmun Hebron khua ah khan amah le a tefa pawl in hmunram ṭha zet an nei, cutiin Pathian in hlawhtling zetin a phu lo kan ti ding maw si. Pathian a duhdawtnak kha Bawipa in a run rul sal i thluasuahnak a pe kha kha a tawi zawng tein a nun kan hmuh theimi si. Le a nun ihsi kan zir dingmi tu kha cu a thuanthu a tawi zawng tein sehla kan zir dingmi hi Baibal ah a tam zet nain a tawi zawng tein ka run la ding i, Mipum Siahnak bung 13 le bung 14 hi ṭha tein zoh awla group 1, group 2, group 3 ti hi ṭhen theih dingin minung phun thum kan hmu. Minung phun khatnak pawl cu zo le an si ti si len Israel mipi pawl an si. Israel mipi pawl an si. Annih kha khuitawk ah rung lang thok ti si len a hleice an vuivainak la rung lang thok i, Mipum Siahnak bung 13 hi na cang 30nak ah report ṭha lo an ngaithlak tikah Moses hmaiah misenpi pawl cu an phunzai ciamco. Group pakhatnak Israel misenpi pawl. Group pahnihnak cu zo pawl an si ti si len hruaitu phun 10 pawl, 12 lak a si khan kha phun 10 pawl kha annih kha an ṭangkhawm, thukhat an kai. Cuih sin group pathumnak pawl cu Moses, Aaron, Moses i u, cuih sin Joshua le Kaleb an si. Khai group pathum sungah khan group neta bik lawnglawng khan Pathian lung an awiter. I hitawk ah kan von zoh tikah a thuhla cu kan thei thluh ko. Hi Pathian lungawitertu group lakah hin mipi an phunzai tuk lawmmam i nasa zet in Pathian tlun i an hel tikah le Moses an mawhthluk tikah Aaron le Moses tla hin ṭong ding tiang hman an thei lo si ding, an ṭongnak kan hmu lo. Neta ah khan Pathian thinheng in ka that thluh ding a ti. Curuangah Moses in, Bawipa, that hram hlah, na vorhlam bang thlacak in na hruai suak zo. Culo cu an Pathian a hruai suak belbel i, tiam ram tiam ah hruai lut thei lo in a that an lo ti pang ding. Nang cu thinsau Pathian na si kha tin Pathian i sinak pawl hmuahhmuah kha a run tarlang in thla a cam i Pathian a thlacamnak a theihsak i a zuah sal thu kan hmu. Cumi lo ah tla hi cun an buainak hi a sosang zet si ding. Tuṭhimnak ah hi vek hin stage vek hin von bit thlam sehla hmailam ah hin, Moses, Aaron, Joshua, Cuihsin Kaleb le hruaitu pawl hrekkhat um sehla, mipi pawl kha tikhan um ngam ta sehla, mipi pawl hmaiah ti ngaihnak an thei nawn lo i an bok. Ṭong ngaihnak kha an thei nawn lo, an bok khup tuk mai si. An dinhmun hi hiti an thuhla vun siar ah hin cun, ziang ha, haute khi a bang nain na mitthlam taktak ah nangmah kha an lak i tel ve vekin vun ret awla. Hi san, hi caan fang ah hin Kaleb in Pathian hmaikai a tuahmi le a nun hi Pathian nung a rak tuk, a mawi tuk lawmam si. A mawi tuk lawmam. I thlingthla ding i an vat tikah khan ziang thlingthla dingin ha Moses in a thlah ti si len an ram um dan, an leilung ziang ti vekin ram a um. Cuihsin mipum paziat an si. Culen mi an cak maw cak lo kha tawk um pawl kha. Cuihsin an ram leilung te a ṭha maw? Cun an ralhruang, an raltuknak pawl te a hnget maw? Felfai ten cumi pawl kha va zoh dingin le tupi hlir maw a si maw, lo le lengkolh te a si maw ti pawl kha a ram um dan kha felfai te va zoh hliah thluh dingin a thlah i ni 40 sung an rei. Curuangah ni 40 sung an rei i an ra tlun tikah a ram sung i suak pakhat khat nan rak tlun tengteng ding a ti. Cu lai caan te kha sabit rah lai caan kha si. Sabit rah a bawr an hleuhmi hman kha hitawkah zawn awk tham kha si. Curuangah an va zohmi ram cu cawhnawi le khuaitizu luannak ram. Cumi in a tawi zawngin kan von rel a si le ram ṭhatnak hmun tinak a si. Vauhrial pawl tum taktak a umnak hmun. Kei kan lam ah cun vauhrial hi ka rak theithiam lem lo hi. Hi Arab lam le khi Israel ram lam lawng hi um dingah ka ruat i. Hitawk ah hin ka duh zet, khi a ṭha zet cu. Vauhrial an ti ka rak theithiam lo, a hmin lawng hi ka thei, kannih khuaram ah hin a um lem si ding. A tum pekpek hi tiat tiat lai hin sin ni lam ta kha ram ṭhatnak hmun. A phunphun cutawk kha Pathian a kal ta hi kau ciamco lem lo. Pathian nih a pek dingmi hmun kha special lawlaw ram a si. Amah lawngte cu cumi ram sung a ummi pawl kha mi tum taktak Anak cithlah pawl an si. Cu si tikah an va zoh i ni 40 hnuah an ra kir tikah mipi pawl hmaiah report an pek tikah kan theih bangtukin report a petu 10 pawl kha an ṭong hmaisa si awm tak si kan Baibal i sim vekin annih pawl cun a pakhatnak ah cawhnawi le khuaitizu luannak ram a si. A dik. A pahnihnak ah cun mi cak zet an si. A pathumnak ah cun an khuapi tla cu tum zetzet i ralhruang i kulhmi fekfek an si. An cikpam ti dah si maw? Khat lamah. A palinak ah cun mi kei vek mi tum zetzet pawl an si. Cu ram sungah cun Amalek mi pawl an um i, cu ihsin Hit mi, Jebus mi, Amor mi le Mediterranean tipi kiangkap ah cun, Jordan tiva kiangkap ah tiin mi tum zetzet pawl an um. Khatiang lawng kha report an pek kha 10 pawl khan. Zianghman kha thazaang peknak maw, kan va la lo li ding, kan feh lo ding ti Pathian in pek ciami ram a si, in tiamkammi ram a si. Bawipa thawn kan feh ding, kan va thleng ding. Thazaang peknak pakhat hman um lo. An ram ṭhat zia thu kha a thawk an rel. A cumi thu i a sangtu hmuahhmuah cu an tum zia, an natsat zia thu relrel tikah mipi pawl cu kan von zoh si le 30nak ah an phunzai ciamco. An phunzai ciamco. Khalaifang ah Kaleb kha a hong ding i a kut in kha mipi phunzai ciamco cu a zapi tai hong lo. Hi ka von kat hrih ding. Cu lai ah khan an duh cuang lo hi hruaitu 10 pawl an ding suak lala. Kaleb in daikau in a von tuah i mipi pawl thazaang a von pe, an duh cuang lo. Ziangtin an ti bet hrih si len an thu an nolh lala i kannih i do dingmi an si lo. Annih cu kannih hnakin an cak sawn. Kannih kan cak lamlam lo. Kannih hnakin annih an cak sawn. Ziangtin an ti bet. Cumi ṭheh hnuah cun hitin an ti bet. Mipi pawl hnenah khan a si lo zawngin thu an forh. Mipi pawl hnenah khan thanau ding zawngin, beidong ding zawngin thu an forh. Kawhhran sung khalah hin aw um theih zet ho aw. Canlang pakhat, hruaitu pakhat lo le mi theih ve pakhat maw, mah tawk i ṭong thei ve i ngai aw. Pathian duh ding le maw, member le mi Pathian lam i hoi ding i sawmnak. a ngiaupiak ding zawng, a vuivai ding zawng, Pathian hlat ding zawng, a phunzai ding zawng, saya do ding zawng, kawhhran do ding zawng, forhtu si ol te ho kho. Hinah hin kan cak lamlam lo, kan nihnak in an cak sawn. Cu lawng hman si lo, mipi pawl kha beidong dingin, thanau dingin kha an forh te. Cu si in, hitin an ti bet, annih pawl cu an ram sung ih mi tum taktak ummi pawl hman kha a dolh thluh thei tuk ih mi cak an si an ti lala. Cu lawng hman si lo, nan rel pehmi cu mi tum le mi sang zetzet an si ih, Anak ih tesinfa pawl tla cu mikei an si ko. Mikei vek mi tum zetzet an si. Cule kan von khaikhin a si le, annih le kannih khaikhin cun kannih cu kharbawk vek kan si. Cucu kanmah le kanmah kan hmuh awk dan si, anmah khal in kharbawk vek fangin in hmu. Hruaitu kan thupi tuk aw ti uh law. Ka ruat rero hi 10 pawl hi group hnihnak minung pawl an si. Pathian in anmah phunciar ih a nunsanmi ṭuanvo sunglawi zet a pekmi si. Hruaitu kan tluk tikah, hruaitu in Pathian kan rinsan lo tikah, hruaitu pakhat khat in Pathian par ṭhumawknak kan neih lo tikah hin hruaimi in ziangtluk an tuar. Report ṭha lo an pe a si. Cule vete cun mipi pawl cu mi tuah khan an phunzai voi khat. Tuah hin cun a voi hnihnak an von ṭong pek kha cu, thusia an hon forh pek kha cu, mipi pawl cu Mipumsiahnak bung 14 kan thleng a si len. Riahsia in zanvar an ṭap. An ṭap ti men a si lo, zanvar an ṭap. Nazi pakhat an ṭap ti si lo, nazi pathum sung an ṭap ti si lo, Bible a uar. Ziang a va si khalle cawl lo, rori tla cu an ṭap lo ta si men thei nain kha an ṭap rero, a lamzin a dang in a um in an thei lo. Cu lawng hman si lo, kan zoh pe si len Moses le Aaron tlun an phunzai ciamco. Cuticun an tuah pehmi cu ziangah so Egypt ram ah khan kan rak thih men lo? Ziangah so Pathian khal hin lamtluan ah thi lak men dingin ziangah so in hruai suah an ti? An phunzai ciamco hi. Cu ihsin kanmah sal ah in kai ding, in that a si len kan fanu kan fapa pawl hi an sal ah kumkhua tang ding an ti. Curuangah Pathian hmaiah an phunzai, Pathian ih a pekmi hruaitu khal an phun an mawhthluk ciamco, lem khal theih lo khawpin an um ciamco ih, cu lawng hman si loin, ziang kha lo le Egypt ah kan kir sal ding tiah anmah sung ihsin kha hruaitu an hril aw. Moses dodaltu ding hruaitu, Aaron dodaltu ding hruaitu, Pathian dodaltu ding hruaitu, a olte ho kho, a olte ho kho, mipi lak khalah. Phun thum kan rel kha, phun khatnak mipi, phun hnihnak hruaitu, olte si. Cutikah kan von zoh a si len, Moses le Aaron hi ka zoh rero ih, mipi an sosannak a nasa tuk lawmmam ih, ṭong ci a si lo si len Pathian hmaika ah tawk ah hin ka von zoh hi cu i tham zet si. Cang 5nak ah Moses le Aaron cu Israel misenpi hmaiah an bok a ti. Ṭong ngaihnak an thei nawn lo si ko ding. Asinain hinah hin Joshua le Kaleb hi a mawi zet an rong cangvaih dan te hi Kanaan ram zohtu ding thlahmi lakah a tel vemi pahnih, Nun ih fapa Joshua le Jephunneh ih fapa Kaleb cu an riahsia tukah an hnipuan an thlek. An riahsia tukah an hnipuan an thlek. An ninghannak, an riahsiatnak. Bible in hnipuan thlek a ti si lo len, leivut phulh timi pawl in a rel duhmi cu kekkuainak, ninghannak, riahsiatnak, tuarnak kha a langhtermi si. Le cutiin kan von zoh a si len, Aaron, Moses, Joshua, Kaleb, himi lo Israel hruaitu 10 pawl le mipi pawl hi cu kan von zoh a si len, Pathian parah an rinnak an ṭhum thei nawn lo. An thin a heng, an bei a dong, a pit thluh in an hmuh tikah, cu laifang ah tuzan ah danglam zet ih rong ṭong suaktu, rong ding suaktu hi Kaleb a si. A nun ihsin kan zir theimi kan zoh ding. A pakhatnak ah mipi in ṭih le khur in phunzai in Pathian parih an ṭhum awk ngam lo lai ah ralṭhatnak thaw in Kaleb cu a ding suak. Thupi zet ho kho. Mi tampi an phun murno caan khalah, a ti, Pathian hrang i pek awk hman awk hi a lak a aw an ti rero caan khalah, kei cu, tiin Kaleb i lamzin zawh in Pathian hnaṭuannak ah maw, kanmah le zawn i Bawipa in pekmi hna dingsuaktu si ding thupi zet. Ziangtin ha ti, mipi an phunzai cia khan Kaleb a dingsuak i, ol lo zet ding si, hong dingsuak i, a kut a hon thlir si awm tak. Mipum Siahnak bung 13 cang 30nak ah Moses hmaiah misenpi pawl cu an phunzai ciamco a ti. Cutikah Kaleb in dai ko in a tuah hnuah dai dingin Kaleb a hong dingsuaktu. Dai ko in a tuah hnuah cumi pawl cu atu rori ah kan do pei i an ram cu kan lak pei ding. Anmah neh dingah cun kan cak zet pam a si, tiah a ti. Kha phunzainak hmunah, mipi in Pathian an dodalnak hmunah, mipi in Pathian thinheng dingin an lungrualnak hmunah Kaleb cun Pathian lungawiter a hril thotho i kan cak zet pam ko, atu rori ah pok uh si a ti. Anih cun a zumnak a dinsuahpi ralṭha zetin hitawkah hin phunzaitu karlak ah anih cun Pathian in ṭuanvo a pek vekin a sinah a dinsuahpi si. Na ṭuannak hmun, kan fehnak hmun ah tla hin maw, phunzai hi olte, solawk tla hi olte ho kho. Mi pakhat phunzai rero kiang na um le, ol ai ten na ralring lo le, a lo sawm ding. Phunzai hi solawk a theih. Lungawi tla hi solawk a theih thotho. Nat kai theih vek hi si. Mi lungawi zet kiang khi um awla na rak lungawi ve mei ding. A ṭap kiang ah um aw na ṭap ve mei ding. Phunzai ti vek tla hi maw, a um thei ho kho. Cu vekin solawk a theih. Anih cun cumi lakah hin caan remcang a rak lai, phunzai duh reng pok mei uh si, tuah hin atu rori a ti, kan do mei pei uh a ti. Zohman in Pathian lam hrimhrim ah an thinlung ruahnak an ret ngam lo lai ah, mipi an ṭih an khur lai caan ah hin Pathian mithmai zoh in feh uh si, ṭuan uh si ti a dingsuak ngamtu, a danglamnak Pathian hrangah langsuakter ngamtu si. A pahnihnak ah hitin von sim bet ka duh. Mipi in Pathian an dodal i an rinsan ngam lo tikah khatlam ah a ningnatnak a langter ngam si. Cui ningnatnak langter ngam kha voi hnih khat ahcun sim awk tla si men thei. Voi hnih khat ahcun duhdawtnak thawi kawk awk tla si men thei. Voi hnih khat ahcun a si lo len kan mithmai le kan taksa i langter tla si men ding. Mitui ka ron sim bangin Mipum Siahnak bung 14 cang 5 le cang 6 ah khan Nun i fapa le hitawk ah hin Jefuneh i fapa Kaleb cun an riah a sia tuk lawmam i an hnipuan an thlek a ti. Hnipuan thlek te cun an riahsiatnak langter a si. Mipi pawl in Pathian an dungtun thluh. Pathian i lamhruainak zozai an hmu. Pathian in tipi sen a ti cat pawl kha an hmu thluh. An rilrawn caan ah Pathian in vanimsa a cawm pawl kha an hmu thluh. Van ah Pathian in an hrangah nisa lakah khuadur a retsak, meifar thawn a hruai pawl an hmu thluh. Cumi an hmu keukeu cingin Pathian an rinsan ngam lo kha a hnihuah a ho men thei lo. A ning hi a na tuk lawmmam i hitawk ah hin i a ningnatnak kha Pathian hmaika, mipi hmaiah a langsuakter a si. Hi thil thupi zet a si. Diklonak le sualnak kan kiangkap ah a um rero, kan hmu keukeu cing khan kan sim aw lo, kan kawk aw lo, a si lo len kan theihter lo timi khi ngaingai ten ti le cu Pathian hrangah kan dingsuak lo tinak si. Voi ni khat cun hitawk lam i saya in thu kan ron lo sim te hi a kha fauh fauh viau maw tiah voi ni ta cu ka ruat. Voi ni khat cu nan ruat ve men ko ding ti ka ruat. A khat deuh caan ta cu um men ding, amah lawng te cu von ruat uhla. Hitawk ihsin saya in duhdawtnak thawn sim aw lo ta sila, zo so lo sim cuang ding. Nu le pa lo sim kher lo men ding ho kho. Hrekkhat tla cu nu le pa sim paih nawn lo minung tla kan um ho kho. Curuangah khatlam ah kanmah i kan lungput siat hrimhrim ruang i na ning na ko seh ti kan lo tuah kha cu Pathian hmai thiang lo. Kha kha cu kanmah ṭhelh. Cumi lungput thawn ka lo ti bang ta sa ka ṭhelh. Cumi si loin kan ṭhat sin, kan pitin sin, kan fel, kan mawi sinnak ding hrangin na deuh hlep ṭongkam kan hman caan ah hin cun, kha kha Kaleb pawl nun a rak si si, Kaleb kha a ningnatnak, a riahsiatnak kha maw a lang suakter a si ti kha kan theih ding thupi zet. Curuangah mipi pawl in Pathian an dodal ih khati an um tikah khan ning na lo hrimhrim in Kaleb hi a um lo si. A ning a na si, a riahsia si. A thupi zet si. Kan fate tla an si men pei cu, kan pasal tla, kan nupi tla an si men pei cu, Pathian thu ziang ih siar lo in um caan ah kan ningnatnak, kan sunglam ih kan tuarnak tla an hmaiah tla, an hmel tla kan langter pei cu. Ka ruah le lo ṭheu ih mitthli thawi fale hmai thla camsak nun sim ti vek tla hi hmual a nei zet ding ih ka ruahmi si. Voi tampi cu kawk ih hiti ti mei hi cu maw, hna a lut ih a khat lam a suak men a si nain nun taktak in annih pawl in hitawk ah an angki an thlek timi cun kha an sunglam ih an tuarnak le an ningnatnak riahsiatnak langter kha si. Ka fanu, ka fapa, hiti na um hi cu maw a cang thei lo ve. Na pa in ka lo duhdawt so, na nu in ka lo duhdawt so, kan lo siang lo ve. Nu le pa in mitthli thaw in kan riahsiatnak fale nih kan langter cun, cumi cun danglamnak thlen thei si. Cucu Kaleb hin a tuah tak si. Joshua khan a tuah tak si. An danglam ngam a si, sual karlak ah hin. Tuisun ni han thupi zet so. Mi ten ti si, mi ten tuah si. Bang a thluh danglamnak pakhat hman um lo. Sual lak khal ah mi hauh hauh ve men, mi an kai khal le kai ve men, a cang thei lo so ko. Kaleb ih nun pawl kan zoh cu an danglam ngam a si. A pathumnak ah Kaleb in a hmuh feng em em mi cu thil dang ziang hmuahhmuah hnakin Pathian lungawiter hi a thupi bik timi a hmu fiang. Cucu Mipum Siarnak bung 14 cang 7 le cang 8nak ah khan hitin a ti. Kan va zohmi ram cu ram ṭha ngaingai a si. Pakhatnak ah hitawk te hin ram ṭha ngaingai a si. An hmuh vek a si, thazaang pek. Thazaang pek awk rak ṭha si ṭul. Mawhthluk awk khal cu kan von sim ṭheu, nupa karlak ah maw kawhhran khal a si. Mah lo te cu mawhthluk awknak lawng hin mi a tlung ding tel lo. Mawhthluk awknak na tel rualrual in thazaang pek awknak, lawm awknak khal cu a ṭul le thotho, a buk a tong tengteng ding si. Kan sim ṭheu bangin nun simnak hlir in kan fale hi kan ti si len, a awk hlir na awk a si len, ka pa cu a sekha tuk aw, ka nu cu sekha tuk aw lo ti ding. An ṭhat phah lo ding. Asinain ziang kha lo le tin, ka fanu sisin, ka fapa sisin, a kawk khal na kawk dah lo, a mawh a palh caan khal le na ngaidam ringring ding si le, ziang si, a la sual lala ding. Curuangah hitawk ah hin an ṭul caan ah nun simnak a si a maw, kawknak le duhdawtnak timi khi a pahnih a feh tlang tengteng a ṭul. Ke khat ih hla tak kan feh thei lo vekin kha nun simnak lawnglawng khal a ngah lo. Duhdawtnak pakhat lawng khal a ngah lo, ke hnih vekin khami kha kan fehpiter thei si len, innsungsang kan fale karlak le a si lo le, kanmah le kanmah midang thawi kan pehtlaihnak karlak kha a rak thupi zetmi si. Kan va zohmi ram cu ram ṭha ngaingai si, thazaang peknak. Cule a sim peh ih Bawipa cu kan parih a lungawi a si ahcun, a lungawi a si ahcun amah in in hruai ding kha. Pathian lungawi ahcun amah in hruai ding. A lungawi lo ahcun in hruai lo ding tinak si. Culen cawhnawi le khuaitizu in khatmi ram cu amah rori in in thlenpi ding, in pe ding, in thlenpi ding, in hruai ding timi cu amah thawn kan feh vivo ding tinak a si. Curuangah Kaleb hin fiangte a hmuhmi cu kan ral ziangtlukin an tum, ziangtlukin an cak timi hnakin a thupimi sawn cu kan Pathian ziang hmuahhmuah ti theitu lung kan awiter ih amah in in hruai, amah in in fehpi, amah in in telpi, amah in in dopi kha a thupi sawn ti hi a fiang ih anih cu midang in kha an ral pawl lawnglawng an hmuh lai ah anih cun ral pawl nehnak pe theitu Pathian lungawiternak kha hawl sawn a si. Tuihsun caan khalah voi tampi cu maw kan buainak hi kan hmu tum tuk ṭheu tiang, kan innsungsang piahtana tla kan hmu tum tuk ṭheu, kan UN piahtana tla kan hmu tum tuk ṭheu, a pit phuh kan ti. Kan buainak, kan hmailam, thuhla kan ruat ih minung lam dan in ziangtin so kan ti. Asinain Kaleb ih a buaipimi sawn cu a va hmuhmi pawl a si lo. Cumi pawl hmuahhmuah neh thluhtu, cumi pawl hmuahhmuah lan ih hruai theitu Pathian sawn kha kan lungawiter maw? Pathian lung kan awiter phawt a si ahcun a ti. Anih cun Pathian lungawiter kha cahnak, nehnak, hlawhtlinnak ti hi a hmu fiang. Curuangah mi tampi pawl cun an piahtana lawng an buaipi lai ah anih cun Pathian lungawinak buaipi dingin a danglam ngam thotho. Tuizan caan khalah kan si thotho ding hrekkhat cu kan buainak in ukmi, kan piahtana, kan innsungsang, kan hmailam thu, Kan hnaṭuannak maw pakhat khat um ih, cumi lawng kan zoh ih, cumi dinhmun ihsin Pathian maw kan tonmi hmailam kan zoh tikah kan ṭih ṭheu si. Tuizan caan ah a thupi bikmi cu hi Kaleb in Pathian kan lungawiter phut a si ahhin cun ti na pumpak le ka pumpak kan innsungsang nunnak a thupi bikmi si. A palinak ah amah in Pathian lungawiter thupi bik ah a sim rualrual a sim pehmi cu Pathian dodal lo ding le rinsan dingah mipi thazaang a pe. Pathian dodal hram hlah uhsi, Pathian rinsan uhsi, Pathian hoisan hlah uhsi ti a forh nasa a si. Kan von siar peh si le Mipum Siarnak bung 14 cang 9nak ah Bawipa cu dodal hlah uhla, cutawk ram ih a ummi pawl tla cu ṭih hlah uh. A pakhatnak ah Pathian dodal hram hlah uh ti. Pathian ih ngol, Pathian dodal hi ka ruat rero ih mah sunnak a si. Lungpi khit vek hi si, lungpi cu hnin lo ding, a khittu kan lu kha kan tuar nasa ding kha si mai. Thil pakhat khat ruangah, tumtah vek a feh lo ruangah, mi in lawm lo ruangah tla si men thei, mi in relsuat ruangah si men thei, hruaitu pakhat khat ih in ngaih lo deuh ruangah tla si men thei, kawhhran ih pumpek awk ding, hman awk ding, na ngol pang a si le kha Satan a lungawi tuk, nangmah na sung a si. Curuangah kha Pathian dodal phun khat thotho a si ruangah anih cun ziangtin a ti, Pathian dodal hlah uh a ti. Cu ihsin kan va fehnak ding ih a ummi pawl khal ṭih hlah uh a ti. Ol tein kan neh ko ding, a nun hi hahdam hau ko. Kan neh ko ding hmanh a ti lo, ol tein kan neh ko ding. Bawipa cu kan hnenah a um ih anmah a humhimtu an khuazing pawl cu a siatsuah thluh zo a si. Ṭih hrimhrim hlah uh a ti. Mipi an ṭah rero lai caan ah ruahsannak pakhat hmanh an neih nawn lo caan ah hin ṭih hlah uh, phang hlah uh, Pathian dodal hlah uh. An khuazing hnakin kan Pathian a cak sawn. An khuazing pawl hmuahhmuah cu Pathian in in siatsuah thluh zo, in siatsuah sak thluh zo, tiah a ti si. Curuangah mipi pawl kha Pathian dodal lo dingin a zirh. A si lo le a forh. Nu le pa pawl tla in kan nolh leuhleuh ṭul. Pathian duh lo zawng in um hlah uh maw, fale pawl? Tiin nu le pa tla in kan fale kan nolh leuhleuh ṭul. Pathian cu dodal hram hlah uh maw, tiin kanmah khal in he kan sawm awk leuhleuh ṭul. Ziangah maw Pathian dodaltu cu mah sun ringring a si. Curuangah Pathian lungawiter a thupit zia ta lang, cumi thluh hnuah Pathian dodal hram hlah uh maw, ti lala. Cu ihsin a panganak ah Pathian hrangih a dinsuah ruangah mipi in lungtak in den that an tum. A mang sawn an si, pahnih lawng an si, curuangah a rung dingsuak ih ziangtin ha ti. Kan von zoh a si len, Mipum Siarnak bung 14 cang 10nak ah Israel misenpi pawl cun anmah riangri cu lungtak in den that an tum. Sikhalsehla rinlopi ah misenpi ih Bawipa ih huham tleu kha puanthlam ih a lang kha an hmu deuh. Pathian a thlunnak ah hin tuarnak khal a pahtlang ngamtu si. Cawimawinak a sunglawi tuk lawmmam, kan phu lo Pathian in coter caan um, asinain thudik kan ṭan ruangah, dingnak kan duh ruangah, mi in hmuhsual maw a si lo len, tuarnak khal, sunnak khal hi kan pahtlang ngam a ṭul si. Pathian dodal hlah uh, Pathian lungawiter uh. An Pathian cu Pathian in nehsak thluh zo hau khaw, ṭih hrimhrim hlah uh ti. Ayo, kan lungawi tuk aw ti. An cohlang duh riai lo ve, mipi pawl in lungto an lak ih den that an tum. Amah siseh, Joshua siseh. Mak zet hi tawk ah hin Joshua hi ṭong lem lo. Kaleb rori hi speaker, main speaker a ṭuan. Mak zet si. Pathian hin a rak zoh hau khaw. Mi hmuahhmuah in Pathian an tlansan thluh ih Pathian lam an ngaihsak duh lo caan ih na khawm ṭenṭo, Pathian duh zawng in na nun ṭenṭo, Pathian thu na dinpi ṭenṭo khi minung lam hmuhnak a aa tuk aw an lo ti men ding nain Pathian hrangah cun a sunglawi tuk hau khaw. Pathian a hminsin hau khaw. A zoh ringring si. Cule vete cun Pathian cun mawi hi a ti tuk si ding. Mipi in lungto ih den an von tum cu signal mipi hmuh theih puanthlam ah tleu a run lang suak te ding. A tham in an tham ngam lo. Pathian sunglawi sin ko seh. Amen. Voi tampi cu Pathian thawi kan karlak ti fel loin minung hmai vek kan tlan ciamco ṭheu tiah lamṭan vek kan hawl ciamco, in ṭantu ding vek kan hawl ciamco ṭheu in bawm thei ngaingai lo zohman in Bawipa Pathian si. Anih cu Kaleb hi kan zoh a si len Pathian thute a sim, Pathian thu vekin a forh, an duh lo i an do nain Bawipa in a dinpi ruangah hitawk ah hin an tuahmawh thei lo. A paruknak ah pariat tiang a si, ka ṭheh cih hngah ve ding rei lo te ah. A paruknak ah Bible in a thinlung zatin kan siarmi ah khan Pathian a thlun a ti. A thinlung pumpi in ṭongkam dang kan rel a si le Pathian a rinsan tinak a si. Curuangah Pathian a tiammi thil pahnih a co. A pakhatnak cu ziang si? Midang pawl hmuahhmuah cun hruaitu siseh, cu ihsin Israel mipi pawl in Pathian an rinsan lo. Ṭongkam dang in kan rel a si, thinlung zate Pathian thlun timi le Pathian rinsan timi khi von ṭhen a har zet si. Pathian na thlun ruangah Pathian na rinsan, Pathian na rinsan ruangah Pathian na thlun, keh le vorh vek, unau vek thotho a si. Anih cun a thinlung zate in hitawk ah hin Pathian a thlun ruangah Pathian a lungawi tuk. Israel mipi zate kha cu hrangah inn kai ding kan tu le fale pawl tla ziangtin so tiah an ruah rero lai ah kum 20, kum 20 tlun hmuahhmuah cu zohman nan lut lo ding a ti. An lut lo ngaingai. Kan von siar peh si lo, rei lo te ah Ai khua an do awknak pawl kan hmu peh vivo. An zatin an thi thluh i Mipum Siarnak bung 26 cang 64, 65 kan zoh si len. Nun ih fapa Joshua le Kaleb hi himdam tein Pathian in ramtiam sungah a hruai pakhatnak ah Pathian rintlak a si tiah kan hmu si. Pathian thu hi na theihmi, na hmuhmi hi, aw, a dik a si, kei cu Pathian thu ruangah himi cu ka tuah lo ding, Pathian thu ruangah himi cu ka in lo ding, Pathian thu ruangah a nun thianghlimnak ka kai het ding, Pathian thu ruangah biakinn ka pan ding, Pathian thu ruangah ka hlep thup lo ding, Pathian thu ruangah mi ding na ko in ka va tuah lo ding, Pathian thu ruangah kei cu ka cei awk dan, ka nun dan khal ka uluk ding, Pathian thu ruangah, Pathian thu ruangah na ti, Pathian sunlawinak hrangah na ti a si ahhin cun, Bawipa Pathian in mangbangza in hi Kaleb bangtuk in a lo hruai thei si. Asinain midang pawl kha cu Pathian hmai an hel ruangah le Pathian rin a rinsannak an neih lo ruangah a thil mak tampi a hmuhtermi an hmu keukeu ko nain Pathian parih an ṭhum awk duh lo ruangah khan Pathian in a her kirter sal i nikhat ai ah kum 1 Pathian in nunsimnak a pe. Mak zet cu an thih lai hlan lo kha pawl thi thluh ding ko khan kha Pathian a hruai. Mosi thlacamnak ruangah Bawipa in voikhat thi a thiter thluh lo a si nain kha Pathian a ti. Joshua le Kaleb lawng an lut ding a ti te ngaingai in an zate in ayo ti an fale an sehermi sal ah an tang pang ke an timi pawl lawng kha Joshua le Kaleb thaw in Pathian i tiamkam a si. Pathian thuthlun hi nunsaunak khal a si. Pathian thuthlun hi muingilnak khal a si. Ruangah hinah hin anih cun kan von zoh a si len Pathian thuthlun a hril i, Pathian thu i nun kha a hril i, a thinlung pumpi in Pathian a rinsan i, Bible kan von zoh a si len hiti in ka von siar ding. A thinlung zate in in thlun karhbah pakhat. Maw? A hmaisa a thinlung zate in Kaleb cun Pathian a thlun i, Pathian a rinsan i, Pathian i thutiam parah a ṭhum aw i, a hmuhmi pawl ruangah khan Pathian kha a ringhlel lo i, a thinlung zate in Pathian a thlun i, step pahnihnak, karbak pahnihnak ah cu ruangah ti lo, a va zohmi ram cu ka thlengter ding kha. Cu ruangah step pahnihnak, step pakhatnak kai ta loin step pahnihnak kha hel theih lo. Step pakhatnak kha a thinlung zate in Pathian a rinsan ruangah Pathian in ziang si, a va zohmi ram ka thlengter ding a ti. Step pathumnak cu cu lawng hman si loin Pathian in bonus a pek betmi cu a tesinfa pawl in cui ram cu an co ding a ti. A tak rori in Pathian a thlengter. Pasarihnak ah himi hi a thupi khop mai, a pasarihnak ah thinsau tein Pathian program hngak. Minung cu kan hmanhmawh ṭheu ti uh law, ziangkim ah kan hmanhmawh ho ko. Tu keimah khal ka zir rero i hlawhtlinnak hrangah, hruaitu hrangah, nu le pa hrang khalah a thupi bikmi cu thinsaunak a si. Mi tampi cu thiamnak kan nei, ti theinak khal kan nei, kan thazaang khal a cak, kan rak ṭheuh ṭheuhmi cu thinsaunak a si. Kan rak beidong man, kan rak ṭong man, kan rak thinheng man, kan rak ngol man, kan hngak thei lo. Bible von zoh sila, Joshua bung 14 cang 9 le cang 10 kan von zoh si len, kum 45 hnu ah a ho khaw Pathian in ram ka lo pe ding a timi kha a tak rori in Kaleb in a run co. Kum 45 a hngak kho. Kanaan an thlen hnuah annih kha khukhriau hrawng an si. Curuangah Joshua hnenah Moses hmangin Bawipa in tiammi kha in pe aw ti kum 45 hnuah si. Curuangah an va thlithlai zongah kum 40 hrawng a si, kum 45, kum 85 a hau khoimi kha a hung famkim. Kan i cu tuisun ah hin thlaici tuh sehla, thlaisun ah an khawm ci kha sak kan duh cu a si lo so ko. Kum 45 a hngak thinsau ten kan UN thu ah tla thinsau ṭul men ding tiah kan fale an pitlinnak dingah tla a ṭul ding. Kan sim rero si, kan zirh rero si, an va ṭha cuang lo ve. Kawhhran leadership ah tla si ko ding ai, kanmah pastor lala tla. Kan sim awk mun te reng thar an va thei thiam thei lo e. Tiat ca um ṭheu. Asinain kan zoh a si len, thinsau te a hngaktu, Bawipa a thlirtu cu Pathian cu a thutiam ah a rinum i a tikcu a khel ringring. Pathian sunglawi sin ko seh. A pariatnak ah, a pariatnak le netabiknak kan von zoh a si len, Pathian ṭhatnak hi a hngilh men lo, Kaleb hin. Pathian ṭhatnak hi a siar i, Pathian i ṭhatnak hi a ruat i, kum 85 hnu khalah a tar zawng kan von ti men ke, cumi khalah Pathian hrangah ṭhathnemnak ka nei a si le, tu khalah ka no lai vek rori ka cak lai, ka tia rori ring a ti si. Curuangah a no lai caan khalah Pathian hmaiah, minung hmaiah a tlin tawkin Bawipa i kawhnak vekin a zumnak dinpi ngamtu a si. A tar tiang khalah hin kan zoh a si len, Pathian hrangah hin a siam awtu midang lam zet a si. Curuangah nubu an thuken ka ti kei cu tuikum kha, nun ih Pathian sunlawitu kan ti rero mi tla hi thukham hmun ahcun Kaleb rori a si ko lo maw ti ding khop si. A vanglai hmuahhmuah a leadership ah siseh, a tar hnu tiang khalah hin. Hiti na ti ka von siar kherkher ke ka ṭheh pam. Joshua bung 14 cang 10, 11 kha a cui caan ah Israel mi cu nelrawn sung ih an feh lai caan a si. Cui sungah hin Bawipa in harhdam zetin i kilkhawi ringring a si. Kha kan dam cak hi maw, kan fimkhur, kan ralrin cawk ruangah si lo ko. Pathian i kilkhawinak a si. Kan theih ding hi thupi tuk, dam tai man kum thotho ko. Kan dam hi Pathian i thluasuah tumpi a ko. Sum le pai tam tak ka lo kha tla kan ngah ding nan, voikhat pi awkah 5000, 6000 kan cem ringring si le cun a ngah cuang lo pi kan tuar bet bet ding. Cu a sumpai lo ringawt kha zoh lo, damnak Pathian a lo pekmi le in pekmi, a hnaṭuannak ah tel thei in, khawm aw thei in, hmang aw thei in in tuahmi hi maw, lungawi thu sim rero ding si. Cu bakbak ah duhdawttu keh le vorh ah kawhhran member a lo pe, lo ngaihsaktu rualpi a lo pe, pastor tla, a so le kawhhran hruaitu tla in pe. Pathian hnenah hin lungawi thu sim ding a tam tuk. A hngilh lo lawlaw, nelrawn ram ah khan ka fimkhur tuk ih, ka ralring tuk ih, cu ruangah ti lo, Bawipa in harhdam zetin i kilkhawi a ti si. Pathian sunlawinak a pe, cumi kha a cing ringring. Cule atu ah i zoh hnik kum 85 ka si zo ih, asinain tuini tiang Moses ih i rak thlah lai vek thotho in ka cak lai hrih. Ropi ho ko. Voi tampi cu Pathian hnaṭuannak ah kum rei deuh deuh kan von ṭuan tikah hin hngal tla hi a awlte, kei tla hi ka hngal pang maw ka ti ve rero ṭheu ko. Cule khon ka ṭuan tam tuk zo a tawk pam ti daithlan tla hi awlte a si. A liamce kan hlawhtlinnak parah hnangam lungawi tawk tla hi awl zet a si. Asinain anih cu hitawk ah hin i zoh hman tu ah ral do dingah siseh, a dang hnaṭuan ding khal ka neih a si len ka cak zet lai hrih a si. A tar upat tiang hin Pathian hnaṭuannak hrangah hin a tiar awtu si. Moses in i thlah pek lai vek thotho ka thinlung hin Pathian hrangah hin cun ka tiar ringring, ka ready ringring a si, a ti. Le duhdawtmi unau, tuizan ah Kaleb i thuhla phun riat rori ka run tarlang, cumi lak a si. Nangmah le keimah teh ziangha kan bang ve? Hi Kaleb vek lungput hi tuizan ah kan nei maw? Kan nunnak ah Pathian hin thil tumpi a hrang kan va tuah thei in beisei hran lo, asinain kan zumnak kan dinsuahpi cio ding cu in beisei rori si. Peknak nun ah tla hin danglam ngamtu kan si a thupi zet ding. Thangṭhatnak nun khalah thangṭhat theitu, biakinn a thleng theitu kan si ahcun danglam ngamtu kan si a thupi zet ding. Pumpek awknak ah tla a pumpek awk zia hin mi tuah keel lo, mi ti keel lo, ningzak lo si. Kha kha Kaleb ih zawhmi lamzin a si. Biakinn thenfainak ah GW hna lung ring hlah. Na bawm thei le zohman lo fiang lo bawm aw. A tam ho ko hi tokham hi zat zat. Thenfai ding a ban le ziang ziang maw tla na hmuh le na tuah thei tuah aw. Mak petu hi Pathian ringring a si. Pumpek awknak, kawhhran hnaṭuannak khalah phun rero, nuar rero si loin, thatho zetin mithmai pang tein lungawinak thawn Bawipa ka tel ngah ve hi ti lungput thawn pumpek awknak ah danglam ngamtu kan va ṭul ve tu law. Thil ṭha tuahnak khalah, thil sia tuahnak lamah si loin thil ṭha tuahnak ah a danglam ngamtu. Kawhhran ah, kawhhran hruaitu tlunah, saya tlunah tla mi tampi nan danglam ngam, ka lungawi ka lo lawm zet si. Himi ah ka run tarlang ding, kei tla hi thil thiam ka nei lem lo i maw? Zei lo ve ngaingai mai lai a si lo i. Cun ah hin electric no wire maw hi vek a thiam tete ka lo upat zet so ko, nanmah zawn ah Pathian talent lo pek mi si. Minung hi a mak zet. Ai hi vek hnaṭuan te nau na timi khi mi pakhat a thinlung a rak zei ho. Kha kha Pathian in leilung tlun i kan nun remcang theinak a si. Hang hna hang rah tuah tla khi maw, run ruat hman. Tu Malaysia um ding hmun hang hna hang rah von tuah, hmuan von tuah ding khi kan paih lo men ding. Nain hnaṭuan ding tampi lakah hang hna hang rah an ṭam maw? Kha vek rak tuah ro hi rak paih rung ve cu. Khami pawl an rak tuah zarah ei ding kan nei cu. Sathah ai kan ti kan paih lo. Bazar i khi vek hnaṭuan te kan ti khi zongah a rimsiat zia. Hnaṭuan tampi lakah khimi khi rak hril an um thotho. Ka ruah rero mi cu hnaṭuan lakah har ka ti dingmi pakhat cu hnawmhnawmtu khi si. Ruat ding a si. Hnawmhnawmtu um lo te si sel ziang ti hna kan ti khi. Buaithlak ding a um ko. A khi vek hnaṭuan rimsia a si ko nain. Paih a rak ṭuan thei ding cu ruah ka hmuh fengmi cu ka duhmi hi mi nan rak duh thluh lo. Ka uarmi mi rak uar thluh lo. Ka thiammi mi rak thiam thluh lo. Mi thiammi khal ka thiam thluh lo. Cu ruangah Pathian hin kanmah le mah in rak pe si. Kannih cu thusimtu kan si ve, thusim lam tla si men ding. Hrekkhat member ah cun ka thu kha hi vek i in tuah le ziang ziang maw tla nan thiam deuh ding. Kannih saya lam tla si in leng phah phah tla nan um ka lungawi zet. Keimah lawng khal si lo ding, Pastor Ezra Evan tla. Leng phah ka hmuh, nanmah le nan ti thei zongah, ai, a mawi lo, a mawi lo tuk, koi vek ka lo tuahsak, Pathian hna nan ṭuannak ho ko. Danglam ngam kan timi kha mi ko. Zohman lo thei lem lo ding. Cuti ti tikah tlasam in ret, in ruat pang kei, Pathian in thei ho ko, kan tlasam lo, in vurh tuk, LCF kan ka thei, ka vui lo, asinain danglam ngam kha ka rel si tu zan caan. Kanmah le ti thei zawn um si. Carpet von phah le a ziang ziang maw kan hi a timi cun maw, a ti thlep thli, a ti lomi cun maw. Thiam lo computer te ziang, a thiam lo cun sunvui bual awk ngah lo, pi pom rero khawh ngah lo. Let rero sawi khawh ngah lo, a thiam cun an von ti ding i, rero ten ṭheh mei. Ka rel duhmi ciang ha ti si le. Pathian in in retnak hi kan bang lo si. Saya tlunah, kawhhran hruaitu tlunah, pitar le putar farah harsa tlunah, nuhmei tlunah na tuah theimi zong si le, thil ṭha tuah danglam ngam aw. Cui nun hi Pathian in a ret thupi zet so kho. Sual tlansannak khalah tu kan san hi cu kan fanau le zate khan kan si tluk ko. Sualnak hi na kutzung par khalah um ding maw, na phone in zoh banah, na inn banah, na kai banah um ding. Cu lakah hin danglam ngam khi law. Cucu thil dang ruangah si lo, Pathian na duhdawtnak ruangah, Pathian lungawiter na duhnak ruangah, Pathian na theihnak ruangah siseh, mihau duhdawtnak khalah danglam ngam uhsi. Hawm sawm rualpi velah sawm ah tla danglam ngam uhsi. Ziang zawn ah ha ka let vekin Pathian hrangah kei hi ka danglam ve, Bawipa in phut ti tu zan a ruat tlang uhsi. Cumi kan nun pawl kan vawn zo i ka let vekin thu pawl lovin Pathian mithmai lawng zo in Pathian lungawinak dawi in mipi duhdawtnak thawn, Pathian mipi duhdawtnak thawn na ding suak, na feh suak, na pumpe aw ke na kar a si ahhin cun na ṭulmi zate Pathian supply lo pe ding. Thiamnak na ṭul le thiamnak a lo pe ding. Fimnak na ṭul le fimnak a lo pe ding. Sumpai na ṭul le sumpai a lo pe ding. Huham na ṭul le huham a lo pe ding. Asinain na danglam ngam maw ti kha thusuhnak si. Kaleb cu Pathian hrangah a danglam ngam. Tuzan caan khalah Bawipa na hrangah kei khal hin danglam ngam ding in phutnak zawnah danglam ngam ding in bawm hram aw tiah tuzan caan ah zumtu sawhsawh men ka si lo ding. Pathian ka duhnak hi mi in an hmuh theihnak a danglam tete hi sungphiat chiat a tuai Pathian hrangah a ding suaktu kan si cio theihnak dingah a thu kan zate hrangah Pathian thluasuah nan peksak hna seh. Amen.